Yang, kinsa nagpalit ani mo chinilas? Ha? Say palit ng chinilas? Si tatay. Tatay. Si tatay. Tatay, sa ngalan ni tatay? Alam miming na tatay. Lablab ka, gimingaw tatay? Oh. Di ba unsay nga ni tatay? Alam si tatay. Tatay Jiri. Tatay si Unsa may sulti nimo tatay Jiri? An. Thank you tatay Jiri. Okay. Tatay Jiri. Tatay John, gimingaw ka tatay John? Oh, tatay. Gimingaw ka ni tatay John? Tatay ila. Ah, asam dis tatay John? Naman balabon to. Ah, si nanay, mingaw po ka nanay. Oh. Nanay Miling. Oh, nanay biling. Kuya? Kuya Bod. Uy, gimingaw di ka luoy. Papa Bod. Ay, papa po, gimingaw ka? Oh. Ay, pastilan ka luoy si bata, oy. Nahay Kuya sabi. Bod. Nahay, mingaw ko Kuya Bod. ninyo. Nahay. Kuya Bod Oh, ma. gani. Hi sa. Hi. Asa gani tanto? Tingko balay ila. Yumi ala. Ni? Kuan balay ila. Ana na. Kinsa balay ni? Nana ba.